Аԥсны, жәытәнатә аахыс ари атәыла изҿлымҳаз ажәларқәа маҷҩымызт, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҭырқәцәагьы. 15-тәи ашәышықәса аҽеиҩшамҭазы Османтәи аимпериа Кавказ иазҿлымҳахо иалагеит. 1454 шықәсазы аҭырқәцәа Аҟәа иӡхыҵит, ахырӷәӷәарҭагьы рнапаҿы иааргеит. Это было на 56 галерах, и где-то в районе 8-10 июня в 1454 году они уже бомбили Сухумскую крепость, а прибрежная стена, которая стояла, она была разбита, и османы взяли город. Аха усҟан аҭырқәцәа мызқәак роуп Аԥсны иахьыҟаз, анаҩс Аԥсҳа ҩаԥхьа Аҟәатәи ахырӷәӷәарҭа инапаҿы иааигеит. Османская эпоха не начинается с этим в Абхазии, потому как они продержались буквально несколько месяцев, и уже предположительно уже в сентябре они покинули до закрытия навигации на Черном море, потому что общеизвестно, что с древнейших времен, что Абхазское побережье было очень опасно для навигации. И они покинули берега Абхазии, покинули Сухумскую крепость, естественно. Аҭырқәцәа Кавказ рымчра дырӷәӷәо иалагеит 16-тәи ашәышықәса актәи азбжа инаркны. Аха уи ус имариамхеит, Османтәи аимпериа иаҿагылаз ҳәынҭқарран Џьамтәыла. Аџьамцәа ибзианы еилыркаауан Кавказ аҵакы. Уи ахәҭак рнапаҿы ирзаагар, аҭырқәцәа рҿагылара еиҳа ирзымариахон. Надо учитывать, что за Кавказ также имели серьёзные претензии и в то время уже довольно крепкая, довольно сильный конкурент, как иранский шах, который вёл войну за Кавказ. И можно сказать, что на протяжении всего 16 века до подписания Амасийского мира 1555 года Османская империя вела серьёзные боевые действия против иранского шаха. 1555 шықәсазы Османтәи аимпериеи Џьамтәылеи аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵеит. Уи инақәыршәаны, Мрагыларатәи Кавказ Џьамтәыла анапаҵаҟа иҟалон, уи мраҭашәаратәи ахәҭа Османтәи аимпериа. В результате подписания Амасийского мира 1555 года Кавказ условно был разделён на две части. До Улихского хребта она номинально относилась Османской империи, а территории нынешней Грузии, Азербайджана и большинство территорий Армении до Каспийского моря уже они перешли во владение иранского шаха. 1568 шықәсаз Себастополис ацәынхақәа рҿы аҭырқәцәа ахырӷәӷәарҭа ҿыц дыргылеит. Уи Сухум Кале ахьӡырҵеит. Аҭырқәшәа рҟынтә уи аԥсшәахь еиҭаҳгар, су иаанагоит аӡы, гәым аԥслымӡ, кале ахырӷәӷәарҭа. Аха ҩышықәса рышьҭахь, 1580 шықәсазы, аҭырқәцәа Аԥсны анырмыжьыр ада ԥсыхәа рмоуит. Ари аамҭазы амчра ҩаԥхьа рнапаҿы иааргеит Чачаа. Аамҭак азы аҭырқәцәа аҳаза рзыршәон. Аха 16-тәи ашәышықәса 70-тәи ашықәсқәа рзы уи аҳазагьы ашәара иаҟәыҵит. Иҟалон аԥсуаа рышхәар рыманы Османтәи аимпериа ианақәлозгьы, уи атәы дырҵабыргуеит аҩыратә хыҵхырҭақәагьы. Урҭ рҿы иарбоуп аԥсуааи аказакцәеи асулҭан ипарад ишақәлаз. Наши, так скажем, пиратские силы, так можно сказать современным языком, военно-морские силы уже нападали на вглубь Османской империи. Известен даже такой факт: совместно с казаками нападение во время проведения морского парада в Стамбуле в 1671 году, когда во время султан принимал парад в бухте, и в это время, во время прохождения парада, на них напали несколько десятков судов с абхазскими, черкесскими, и были участниками ещё и, это был некий такой совместный проект с казацкими чайками. Излаҳбо ала, аҭырқәцәа ишырҭахыз Аԥсны ахи аҵыхәеи зегьы аҿы рымчра рзышьақәмырӷәӷәеит. Несмотря на утверждённое представление советской историографии о том, что османы, то есть османской политики на Кавказе, изучая и рассматривая уже с другого ракурса, конечно, Османская империя действовала на территории Кавказа совершенно по-другому. То есть не было такого, некого такого классического захвата и оккупации территории со всеми прилегающими к нему моментами. А дело в чём? Ещё с 15 века в Османской империи зародилась такая традиция, что те территории, где они несут контроль, в основном этот контроль они налагали непосредственно на тех авторитетных, так скажем, князей местного происхождения. То есть происходило некий такой обмен, брачные такие союзы. И можно сказать, что у османов здесь, за исключением отдельных моментов, никогда не было такого серьёзного войска, чтобы мечом и кнутом, значит, контролировали, так скажем, территории. Да и, в принципе, и о каком контроле может и не быть речи. Они организовали уже в 18 веке, уже 20-е годы 18 века, организовали крепостные укрепления классической формы, да, османской классической формы, это четырёхугольные стены, обеспечив охранность этих крепостей, а всю остальную, так скажем, административную работу вели в основном местные князья. 18-тәи ашәышықәсазы жәларбжьаратәи аҭагылазаашьа аҽаԥсахит. Кавкази Амшын Еиқәеи анапаҿы аагаразы Урыстәыла еиуеиԥшым аусқәа мҩаԥнаго иалагеит. Ари амзазы иахҟьаны Османтәи аимпериа ҩаԥхьа Аԥсны иазхьаԥшыр акәхеит. Аҭырқәцәа рыр рыманы Аԥсны иӡхыҵит. Аԥсны иахагылаз Чачаа рҭагылазаашьа акыр иуадаҩхеит. 1723 шықәсазы аҭырқәцәа Аҟәа, Ԥуҭ, Анаклиа рнапаҿы иааргеит. 1724 шықәсазы аҭырқәцәа Себастополис аҭыԥ аҿы даҽа хырӷәӷәарҭа дук дыргылеит. Уи илшеит ҳәа аҭоурых ихьӡ азынхеит архитектор Иусуф Ага. Известно даже то, что построена вот эта крепость, Сухумская крепость, архитектором Юсуф Ага в 1723 году. Она была частично разрушена абхазами уже через 11 лет. И туркам пришлось эту крепость реставрировать уже в 1734 году. И основные стены, то, что мы сегодня видим, это часть реставрации той части крепости, которые были разрушены. Даже дело дошло до того, что османам приходилось, несмотря на то, что не было никаких проблем в строительных материалах, имеется в виду вот этот камня, нам приходилось даже на кораблях привозить камень. Есть в таких отчётах, финансовых отчётах, что они доставляли камень для реставрации, для ремонта крепости. Настолько было уязвимо их положение на территории Абхазии. Аҭырқәцәа Аԥсны рымчра арӷәӷәара аус азы ари ахырӷәӷәарҭа ҵак ду шьҭнахит. Уи атәы арҵабыргуеит ҭагылазаашьак. 1737 шықәсазы ахырӷәӷәарҭаҿы дтәан ҩ-бончықәк ныҟәызгоз апаша. Уи инапаҵаҟа иҟан Анаклиа ахырӷәӷәарҭагьы. Усҟантәи аамҭазы Аҟәатәи абаа аҩныҵҟа 220-ҩык асқьарцәа гылан, ахыхьчаразы урҭ абзарбзанқәагьы рыман. И османское присутствие здесь ограничивается уже нескольких десятков яничаров. Например, в Сухумской крепости самое максимальное было 200 человек. В Анаклийской крепости вообще 10 человек. Это можно понять, представить, что невозможно держать, так скажем, под жёстким таким контролем огромные территории, да, которое было населено довольно компактно, с таким количеством войска. То есть существовала некая такая договорённость с местными князьями, которая время от времени срывалась и приводила она в конфронтацию. Аҭырқәцәа рықәцаразы ақәгыларақәа еиҿкаан 1715–1718 шықәсқәа рзы. 1733 шықәсазы аԥсуа жәлар ҩаԥхьа абџьар шьҭырхит, Аҟәатәи ахырӷәӷәарҭагьы иақәлан ааха ду арҭеит. 18-тәи ашәышықәса 30-тәи ашықәсқәа рзы Аҟәа пашас Асланбеи Гьечба данахагылаз, аҭырқәцәа аԥсуа ҭауади-аамысҭеи рыцырхырааны Манча Чачба иҿадыргылеит. Уи Аԥсны аанижьыр акәхеит. Иашьцәа Шьаруани Зураби иареи Стамбылҟа иахыган. Часто они выходили из повиновения или поддерживая ту или иную партию в самом дворе. Можно сказать, что в самом дворе уже происходили очень серьёзные события, внутренние перевороты, и они поддерживали одну или иную партию кланов в Османской империи. То есть они были как бы частью вот этого самого османского двора. И часто происходили вот такие вот события между князьями, нашими князьями и центральными. То есть если сменился султан, который не ориентировал на этих, да, князей, которые контролируют эту территорию, естественно, они захотят сменить, да, своих там, так скажем, вассалов. Естественно, происходил конфликт, естественно, кто побеждал, тот и, учитывая, что у каждого клана, уже начиная аж с 16 века, можем смело сказать, учитывая на то, что девять валиде, то есть девять султанш, были абхазского происхождения. Анаҩс аҭырқәцәа Зураб дырхынҳәны Аԥсны дахадыргылеит. Уи Османтәи аимпериа дахьыԥшызар акәын. Аха дук хара имгакәа, аҭырқәцәа дырхымхәыцкәа, ихаҳәатәала дныҟәо, аусқәа мҩаԥиго далагеит. 1771 шықәсазы Зураб аԥсуа жәлар ааизганы аҭырқәцәа дырҿагылеит. Уи Аҟәатәи ахырӷәӷәарҭа дажәлеит. Ари ахҭыс ашьҭахь аҭырқәцәа Аԥсны анырмыжьыр ада ԥсыхәа рмоуит. Ари ахҭыс асулҭан ус ишаанимыжьуаз еилкааз усын. Аҭырқәцәа рхы дадырхәарц рыӡбеит Зураб иашьа иԥа Қьалышьбеи.